Den Unerkennungstaux bei den Asyldecisiounen läit enger aktueller Eurostat-Etüd no zu Lëtzebuerg iwwert dem Duerchschnëtt vun der Europäescher Unioun. Eurostat huet en Dënschde matgedeelt, datt 2008 an der gesamter EU 28,3 Prozent vu sämtlechen Asylufroen an éischter Instanz positiv ausgefall sinn. De Grand-Duché läit mat 38,4 Prozent iwwert dem Duerchschnëtt. Däitschland huet mat 40,7 Prozent nach méi accordéiert. D'Belsch läit mat 25,7 Prozent ënnert dem europäeschen Duerchschnëtt a Frankräich ass mat 16,2 Prozent op der leschter Plaz an der Groussregioun. Déi finanziell Situatioun vun der Stad Lëtzebuerg läit den Ament bei engem Defizit vun 72,4 Milliounen Euro, sou de François Bausch e Méinden um Staatsrot. Dëst géif awer net verhënneren, datt am Joer 2010 net soll investéiert ginn. Bei der Presentatioun vum Budget fir dat kommend Joer ass annoncéiert ginn, datt d'Stad Lëtzebuerg geplangt huet, ronn 170 Milliounen Euro, trotz der Kris an trotz engem zukünftegen Defizit vun 63,4 Milliounen Euro auszeginn. Spuermoossname wieren awer ageplangt. An der irakescher Haaptstad Bagdad si bannent nëmmen e puer Minutte 5 Autosbomme gezünt ginn. D'Explosiounen hu méi wéi 100 Mënschen an den Doud gerappt a ronn 200 weiderer deels uerg verwonnt. Et war de bluddegsten a gréissten Uschlag zanter méi wéi engem Mount an den drëtte bannent engem Joer. Ënnert den Affer sollen immens vill Kanner gewiescht sinn.